Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat datang kembali di Ajami TV. Ya, kali ini saya akan unboxing produk dari Bali to Baby ya, Bali to Baby. Nah, saya akan mulai unboxingnya. Ini adalah minyak ya atau oil ya, esensial flu batuk juga bisa. Cuman ini nanti dipakainya biasanya di bagian leher, pundak atau di kening ya. Biasanya bayi sangat cocok sekali. Nah, setelah digunakan biasanya bayi akan merespon dengan keluar batuk, pileknya, terus kadang flu-nya keluar, terus tiba-tiba batuk, dan semuanya biasanya dahaknya juga keluar. Nah, ini produknya dari Bali to Baby. Saya belinya di Tokopedia ya, harganya 200 lebih ya, 200.000 lebih, karena emang bagus sekali, cocok untuk bayi. Nah, ini dapat hadiahnya banyak banget karena lagi promo ya. Ini banyak serum-serumnya dapat, terus ada hadiah free. Hadiahnya ini kayak semacam ya mainan buat anak ya, mobil-mobilan seperti ini ya. Oke. Bagi yang membutuhkan atau mau beli produk ini, nanti saya cantumkan linknya di bawah ya. Silahkan kalau yang berminat. Bagus loh, ini cocok untuk bayi kalau menurut saya, recommended ya. Nah, ini isi dalamnya. Oke, ini produknya seperti ini. Dan cara penggunaannya ini ada di dalamnya ya. Anda bisa baca sendiri ya. Mungkin itu saja unboxing tentang oil ya, essential oil ya. Baik, terima kasih.